Yannick Kerlogot da gregiñ. Unanet 'vit ar brezhoneg, ya. Chomomp unanet 'vit ar brezhoneg gant Div Yezh, Diwaskell, Diwan, Kelennomp ha Kevre Breizh. Demat d'an holl. Un dibab 'm eus graet, komz deoc'h e brezhoneg, 'vit degas da soñj d'an holl, d'an dilennidi hag a zifenn hor yezh, moaien zo teskiñ brezhoneg. Hag kalonekaat 'ran dezhe deskiñ ar yezh justamant, 'vel 'm eus graet. Diskouezomp ar skouer, hag n'eo ket re ziwezhat. Fell a reont bezañ ganeoc'h hiziv 'vit diskouez deoc'h ma youl da sioulat an traoù hag youl ma strollad da vont war-raok gant ar brezhoneg. Gortoz 'rit araokadennoù ha gwir zo ganeoc'h. Ret eo d'ober muioc'h gant ar yezhoù rannvroel hag ar brezhoneg, met arabat disoñjal ar pezh a oa bet graet aboe 2017 memes tra. Muzulioù nevez a oa bet divizet. A-dreist ar bag gant an amprouidi bouez a vank bezañ gwelet, evel-just. Met e c'hell al liseidi dibab brezhoneg 'vel yezh bev B pe 'vel yezh bev C. Ma dreist-holl e c'hallin an holl liseidi dibab bremañ ar gelennadurezh arbennigiezh gant notennoù a-bouez 'barzh an arnodenn. Peder eurvezh ouzhpenn bep sun ha kentañ klas ar c'hwec'h eurvezh 'ba klas termen. Gwir eo, bez' ez eus ul lise nemetken a ginnig ar c'helenn-se, e Kemper justamant. Ret 'vo deomp diorren ar gelennadurezh arbennidigezh e pep departamant. Arabat disoñjal kalonekaat al liseidi d'ober an dibab-se. Mod all em eus c'hoant teurel o evezh war kelenn a-bell d'an distro-skol o tont e miz Gwengolo. 'Vit ar wech kentañ 'vo krouet gant ar CNED, Kreizenn vroadel ar pellgelennerezh, kentelioù a-bell e brezhoneg 'vit liseidi kentañ klas ha klas termen enskrivet en LVC. Digor 'vo d'an LVB en 2022 hag digoust 'vo 'vit ar familhoù. Krouet oa bet 2017 agregadur yezhoù rannvroel. Gant ar muzul-se eo posibl bremañ tud ha tud ensellerien akademiezh, ensellerien pedagoel rannvroel e karg gant yezhoù rannvroel. E 2018 oa bet degemeret tri enstriver da genstrivadeg diavez an agregadur, unan e brezhoneg, unan e korseg, unan en okitaneg. E 2019, unan en euskareg hag unan en okitaneg. Etre 2017 ha 2019 'ba kelenn eil derez, c'hwec'h kelenner warn-ugent yezhoù rannvroel a oa bet titlet e Bro-C'hall, gant c'hwec'h kelenner ouzhpenn e brezhoneg. Bez' 'oa 107 kelenner e brezhoneg e 19, e 2019. E kentañ derez, 30 post a oa bet digoret e Gwengolo tremenet en Akademiezh Roazhon, 24 e liamm gant ar yezhoù rannvroel. Hag evit echuiñ, gant al lezenn fiziañs 'barzh skol, un arakodenn a oa bet votet. Goulennet 'vez digant an tudoù-maer paeañ ar forfed skol d'ar skolioù prevez 'vel Diwan. Paul Molac a ginnigo e viz Ebrel ur ginnig lezenn nevez 'vit mont pelloc'h. Harp 'rin anezhañ ha gervel 'rin ma feneiled da votiñ an destenn ivez. Unanet ya eo ret deomp mont war-raok gant ur spered boutin, treuzpartizan. Met gwir eo, ret eo mont pelloc'h. Asambles eo ret deomp displegañ an ezhommoù c'hoazh hag atav. Ha neuze, chom a ra kenglev staot rannvro da adneveziñ, gwir eo. Setu ar sujed, setu un tem. Peuromp. Peuromp ar jeu, met digasomp da soñj ministr deskadurezh Stad Blanquer o c'hortoz kreñv. Ar c'henemglev a vezañ sinet a-benn nebeut, e fin, gall 'ran rannañ ganeoc'h ma soñj. Poent eo krouiñ ur servij publik rannvroel e karg eus stummadur ar yezhoù rannvroel. Kuzul rannvroel nevez dilennet e miz Mezheven hag d'ar stal a c'hall digreizennañ servijoù deskadurezh d'ar yezhoù rannvroel. A-gevret gant Div Yezh, Diwaskell, Diwan, Kelennomp, Kevre Breizh, kendalc'homp hor strivoù evit ar yezhoù rannvroel e Breizh.